La cacería es una actividad que exige poseer ciertas destrezas como la supervivencia, y por eso se toma mucho tiempo llegar a ser un cazador profesional, debido al tiempo de entrenamiento y estudio que esta actividad conlleva. Pero a veces las situaciones se tornan mucho más oscuras y diferentes a lo aprendido en el entrenamiento. Y eso es exactamente lo que nos narra el protagonista de esta historia, el cual a través de su cuenta anónima en un foro en Reddit, nos cuenta la macabra experiencia que le tocó vivir uno de esos días mientras se encontraba tranquilamente cazando solo en el bosque. La persona, que solo se identificó con el nombre de Robert, nos cuenta que en su travesía decidió cambiar de rumbo para dar diversidad a su oficio. Así que giró su camioneta y la estacionó frente a un bosque que para él era desconocido, debido a que nunca había cazado en esa zona, pero que sin duda alguna sabía que tenía la fama de ser abundante en presas grandes, ya que varios de sus colegas que también practicaban esta actividad ya les habían contado las características del lugar. Con escopeta en mano y su mochila, salió de su camioneta y se adentró en el bosque. Robert nos cuenta que en las primeras horas todo transcurría con normalidad. Un cazador con experiencia sabe lo importante que es saber escuchar y entender los sonidos en el bosque, ya que los sonidos te mantienen informado de todo lo que te rodea, y esto en el mundo de la cacería es vital. Entonces, de repente, una abundante niebla se apoderó del panorama. Esta resultaba tan espesa que el cazador no pudo dar con su rumbo de origen y se adentró en el bosque más de lo que había planeado. Caminó y caminó por horas. Robert frotaba sus manos con sus antebrazos, pues la niebla trajo consigo un frío atroz que le caló hasta los huesos, mientras un humo blanco salía de su boca con cada respiración. Luego de caminar un par de horas más, Robert notó algo en el ambiente, algo que no había podido percibir debido a la preocupación de sentirse perdido en el bosque y lo inquietante que era caminar a ciegas básicamente. Lo que él notó fue que el bosque estaba en silencio. No habían sonidos de aves, ni siquiera se escuchaban las ramas de los árboles. Él solo podía escuchar sus pasos y el crujir de las hojas secas cuando éste las pisaba, lo cual le causó desesperación y lo hizo entrar en pánico, puesto que ya estaba oscureciendo y su visión se reducía mucho más que antes. Sentía hambre, sed, muchísimo frío, pero sobre todo angustia. Hasta que, de repente, divisó una pequeña cabaña de madera. Fue corriendo hasta ella y debido a su desesperación, entró sin siquiera tocar. Ya todo estaba oscuro, así que como pudo, se las arregló para hacer un pequeño fuego en la chimenea de aquella cabaña abandonada, utilizando trozos de madera y hojas que pudo encontrar dentro de la misma. Pero cuando se iluminó la única habitación, el horror pasó por sus ojos al ver un conjunto de cuadros con retratos de personas mirándolo fijamente. Unos tenían el rostro completo, pero otros no exactamente. A uno le faltaban los ojos, a otro los dientes y a otro todo el rostro. Sin embargo, cansado, confuso, aterrorizado y a la vez aliviado por haber encontrado un refugio, sin importar su apariencia, decidió que cualquier agujero sería mejor que aquella tortura despiadada, por la cual sacó su manta de su mochila y prácticamente se desmayó debido al hambre, la sed y la angustia que había padecido. Sin embargo, pasada la noche, el hombre se despertó de repente debido a una luz agobiante pegándole en el rostro, y en ese momento, al mirar a su alrededor, un frío intenso le recorrió todo el cuerpo desde los pies hasta la cabeza, al darse cuenta de que aquellos cuadros no eran retratos,
eran ventanas. Si te gustó el video, suscríbete, es gratis. No olvides dejarnos tu like y compartirlo con tus seres queridos. Eso nos ayudaría muchísimo. Y recuerda, puedes enviarnos tus relatos a nuestro correo y con gusto lo narraremos aquí en el canal para ti. Y sí, claro que te pondremos como autor del mismo.